5 fakta dari keindahan merak putih. Bentangan sayapnya yang mengagumkan. Burung merak memiliki keindahan yang sangat luar biasa. Setiap untayan sayapnya terdiri dari bulu-bulu halus penuh warna yang berfungsi untuk menarik perhatian lawan jenisnya. Ketika sayap itu kembali meredup, burung merak seolah menjelma menjadi unggas besar dengan tubuh yang kokoh. Jika biasanya kita melihat burung merak dengan campuran warna coklat gelap dan toska, mari kita melihat fakta cantik burung merak albino yang punya warna putih mempesona. Berikut ini 5 fakta dari keindahan merak putih, bentangan sayapnya yang mengagumkan.